Hey Heledd, fi wedi meddwl am gemau yn ymwneud â disgyrchiant a theori Sir Isaac Newton. Yr un sydd afal wedi cwmpo'r goeden a disgyn ar ei ben. Ie, edrych ar hwn. Hei, mae disgyrchiant yn gweithio. Gwrthrych o'r fod i gwmpo'r y llaw, dim fi! Sori. Dyma, boom, bang! Bang! Cyfres ffrwydrol lle mae yna 2 dîm yn barod i frwydro'n erbyn ei gilydd da llon lle o gemau gwyddonol gwirion. A ni'n 2 yn trio cadw trefn ar y gwyddonwyr gwyllt. Trio. Heledd yw hi. Ac Aled yw e. Ac un peth sy'n sicr, bydd cystadlu brwd gan y tîmau, digon o ddrigioni a mes. Lot o fes. A da ni yma yn ganol y ffrwydriadau a cymegion peryglus. Dyma lle byddwn ni'n neud yr holl arbrofion sy'n rhy beryglus i chi wneud yn y stiwdio. Peri ydw i. A fi yw Zach. Pwy yw'r tîmau sy'n cystadlu heddi? O ysgol Bro Preseli. Jack! Tilly! William! Alfie! Tiger! Fion! Oedd hwnna'n briliant, da iawn. Croeso i'r raglen, sio chi'n timlo? Hyderus. Hyderus, o chi sy'n mynd i ennill heddi? Ie. Beth yw'ch hoff rhan o wyddoniaeth? Explosions. Explosions, wel chi wedi dod i chi iawn o hwnna. Ie. Os neges ydych chi i'r tîm arall? Byddwch yn ofalus, achos mae boom yn town. O, byddwch yn ofalus tîm bang! Bang, be chi moyn gweud nôl? No, ni meddwl ni'n mynd i ennill. Sut ydych chi'n teimlo heddi? Barod. Chi'n barod? I nhw cael ei gynjo. Ie. Lico'r hyder, ond dim ond un tîm sy'n gallu ennill heddi. Chi'n mynd i chwarae 5 gêm yn erbyn eich gilydd. Rai sy'n profi pa mor gyflym chi'n ymateb, eich gwaith tîm chi a'ch gwybodaeth wyddonol gwyllt. Ac am bob rown lle chi'n llwyddo, nag eich pwyntiau chi'n ennill, na, i wneud pethau bach yn wahanol ar boom bang. Dewch dyn ni. Dyma'r tiwbiau sgorio. Fyddwn ni'n arllwys yr hylif ffrwydrol yma i'r tiwb am bob rown chi'n ennill. A'r tîm sydd wedi llenwi'r tiwb fwyaf erbyn diwedd y gemau sy'n ennill. Ond newyddion drwg i'r tîm sy'n colli. O ie, newyddion drwg iawn wedyn ni. Mae'r holl tîm sy'n colli yn cael splat gyda guns! Amdani gyda'r gêm gynta. Bant â ni! Bydd angen cadw'r nerfau am y gêm gyntaf. Os chi ddim, gewch chi sioc. Aw! Heledd! Sa'n mas o'r ffordd. Na, dwi ddim yn gêm hawdd, ond mae angen symud y polen o un ochr i'r ochr arall. Ond os fyddwch chi'n cyffwrdd ar wifren fel hyn, yna fyddwn ni'n ychwanegu 5 eiliad at y cloc. Rasgaf newydd i bawb sy'n cystadlu. A gobeithio bod chi'n dda o dan bwysau. Heledd, fi wedi gorffen. Ti ddim yn dda iawn. Oi. Reit, mlaen at y frwydr gynta. Offer diogelwch mlaen. Boom sy gynta amdani mewn 3, 2, 1. Dyma Jack. Ei! Da iawn, dechrau da, Jack. Ie. O, da iawn, ti'n dda fyna. Fi ffili credu'r peth. Ydy'r peth mewn mlaen? Ti'n neud yn gret. Diolch yn fawr. Da iawn, ti'n ardderchog fan hyn. Waw. Dyma'r gorau ni wedi gweld. Wel na, ti bron mor dda fi. Waw, Jack, ti'n mynd yr holl ffordd heb gyffwrdd ar wifren unwaith. Gall Tilly neu cystal? Good Tilly. Good Tilly. Da iawn, Tilly. Peid am mynd rhy gloi. Da iawn, Tilly. Okay, good. Try. Waw, Tilly. Come on, Tilly. Dim un sioc i Tilly chwaith, mae tîm boom ar dan. Slow back, slow back. O, sioc gynta tîm boom. Ond o leia ni'n gwybod bod y gêm yn gweithio. Anwgys, mae'n iawn. Ni hanner ffordd hwnna nawr. Okay, slow a lawr bach.
Ti'n bron o fyna? Nawr, pa'i colli e. Okay. Na fi. Slow bach lan. O, slow bach. Troi lawr. Gwaith gwych gan dîm bŵm, o'n nhw'n ofalus iawn, ond oedden nhw'n ddigon cyflym. Tîm bang sy'n nesa, mewn 3, 2, 1. Wel, am fi, ti cael e. Dechrau da. Fi'n siŵr chi'n gyfarwydd â chylched drydan. Wel, dyna sut mae'r gêm yma'n gweithio. Wrth i'r ddolen gyffwrdd y wifren, mae'n cael gylched gan gysylltu'r batri i'r buzzer. Oho, fel na. O, mae angen canolbwyntio. Alfie, sut ti'n teimlo? O, da iawn. Nes ti'n So amrywio. fe moyn siarad â fi, mae fe'n brysur yn canolbwyntio. Ni gyd yn anwybyddu Aled. Da iawn am fi. Da iawn, Alfie. Waw, Ni bron fyna nawr. O, rownd. Da iawn. Tigan sy'n nesa. Da iawn, Tegan. Waw. Tegan yn neud yn wych, dim ond un sioc. Ti cael e, Chian. Gwan Llys. Ti'n neud yn dda iawn hyd yn y... Ah! Sorry. Fe bai ti we, bob tro. A ti. A fi? Diolch, Tegan. Mae rhaid fynd yn gyflym fan hyn nawr. Ni bron fyna. Da iawn. Bron fyna. O, Llys. Corner diwetha. Bron o fyny. A lawr. O! Ie! Da iawn, tîm bang. Tîm bŵm yn bwyllog ag ofalus, tra bod bang yn rithro i'r diwedd ac yn cael sawl sioc. Ai pwyll pia hi i'r enillwyr, neu ai bang sy'n carlamu ar y blaen. O, mae rhaid bod chi'n buzz iawn gyda'ch perfformio fyna, ti'n meddwl? Sawl sparc ymlith y tîmau. Oedd hwnna'n ofnadw, na. Ond y cwestiwn mawr yw, pwy nath ennill y rownd gynta? Da iawn! Fi'n cael y gyd! Ymlaen at rownd 2. Beth yw'r her, Heledd? Wel, chwythu balŵns yw'r nod yn yr her yma, ond peidiwch poeni, bydd dim angen lot o anadl arna chi. Rhaid chwythu'r balŵns yn defnyddio'r potel, vinegar a soda pobi. Ond bydd angen help y tîm i ffeindio'r poteli. Y nifer fwyaf o balŵns o fewn yr amser sy'n ennill. Reit, tîm bŵm, chi sydd ar y blaen, felly chi sydd ar dewis. Pwy chi'n cefnogi, fi neu Heledd? Pwy chi wedi dewis? Trowch y bwr. Tîm bang, chi gyda fi. Ti'n barod? O, fi'n barod, ti'n barod? Dwi'n mod yn barod. Ie, hwn i gyd yn barod e. Offer diogelwch mlaen. Brwydyr y cyflwynwyr, bŵm yn dewis fi ac Aled yn ymuno thîm bang. Ni gyd yn barod, amser yn dechrau, mewn 3, 2, 1, out! Felly wrth i'r tîmau gasglu'r poteli, y her i Heledd a fi yw ei defnyddio i chwythu cymaint o balŵns a phosib. Good. Ydy ni wedi cochi botel? Pan chi'n cyfuno vinegar a soda pobi, mae'n adweithio'n gyflym gan greu ychydig o ddŵr, ychydig o halen a lot o nwy carbon dioxide. Mae'r nwy eisiau dianc allan o'r botel ac yn mynd mewn i'r balŵn. Ond mae faint o vinegar a faint o soda pobi yn effeithio ar maint y balŵn. Magic. Dim magic, Aled. Gwyddoniaeth. Mewn na. Mae peth mwy. Ma' hwnna'n anodd, Heledd. Mae angen canolbwyntio. Dig ein ar ôl.
y ffrwydrol. Gyrraedd fi. Sydd wedi mewn na, chan? Felly y tîmen plymio i'r pwll i ffeindio'r poteli, a wedyn oedd y pwysau ar Heledd a fi i gael y cymysgedd o vinegar a soda pob i'n gywir. Ond pwy oedd gyda'r nifer fwy o balloons wedi ei chwythu? Wel, fi'n credu wnaethon ni weithio'n dda iawn gyda'n gilydd fan'na, ond pwy nath ennill? Efe tîm boom? Neu dim bang! Yn ennill yr ail rownd, mae tîm boom! Aled yn llwyddo i chwythu 6 balŵn, ond fi a tîm boom yn ennill gyda 8. Mwy! Chi wedi dewis y person gorau? Bai fi oedd hwnna, a fi'n meddwl bod chi yn heiddi bach o hylif hefyd. Na! Aled! Bach mwy? Na! Oce. Mwy lawr! Dim bod yn si. Dyn nhw i'r canol. Ymlaen at y rown nesa. Ti'n gryf. Ti'n y ffordd. Yn y rownd nesaf, gwyliwch y clip yn ofalus achos bydd rhaid i chi ateb cwestiwn ar be chi newydd weld. Ble mae Aled e? Le ti wedi bod? Wel, dyma rhan o'r raglen sy'n lot rhy beryglu sy'n neud yn y labordy. Ie. A fi'n barod am y job. Sim angen, Zach, neu Peri, fi'n gallu neud e. So hwnna'n cyfri ychan. Heledd! Nes i dreulio oesoedd yn neud hwnna? Cemes o'r ffordd. Hai pawb, heddiw da ni'n mynd i wneud arbrawf ffrwydrol arall. Da ni'n mynd i weld pa mor bell mae roced yma yn gallu hedfan. Ond, sori, da ni'n ddisgwyl yna sac. Dwi'n gwybod lle mae di mynd. Hei, ti di gweld sac? Haia, Peri! Stop! Stopiwch y cerddoriaeth. Sac, beth ti'n neud? Wedys di bod ni'n lawnsio rocedi? Ia, hein. Potel gwag yw hwnna, Peri? Mae'n edrych yn wag, ond mae'n llawn nwy neu vapor ethanol. Nawr fi'n dechrau deall. Mae ethanol yn fflamadwy, ynddo fe? Ydy. Mae o math o alcohol sy'n cael ei ddefnyddio mewn pethau pob dydd. Persawr, stwff ymolchi. Ond, pan mae'n ychydig yn cael ei roed i fewn i fyma, a mae'n cael ei wasgaru o gwmpas, mae o'n creu nwy neu vapor ethanol sy'n ofnadwy o fflamadwy. Ti di weld? Chwarae teg, oedd hwnna'n cool. Mae'r nwy ethanol yn cymysgu ar ocsigen yn y botel, sy'n ei wneud yn fflamadwy. Wrth ei danio, mae'r cymysgedd yn llosgi'n gyflym iawn ac eisiau dianc o'r botel. Felly, pe boi'r botel yma ddim yn sownd, a bydde fe di hedfan i ffwrdd? Ti'n iawn. Mae gennau botel mawr a botel bach. Da ni'n di weld pa mor bell mae hein yn hedfan wrth i ni danio nhw. Mae'r botel mawr, mae fwy o danwyd ynddo fe wrth gwrs, ond mae hefyd yn drymach. Be chi'n feddwl? Tîmau, mae'n amser i drafod. Ai'r botel mawr neu'r botel fach fydd yn hedfan bella. Mae fe gallu dal am mwy. Mae'n drwy'n mynd i synco lawr. So bydden mae'n gloiach. Felly, pa botel chi'n meddwl? Achos mae fe'n anodd yn dwi. Ni'n meddwl yr un llai o seis. Oce, pam? Mae'r un llai o seis yn fel llai o pwysau. Ie. So wedyn, os ti'n neud yr un mwy, bydd e'n cwmpo fel lawr i llawr mwy gloiach fel. Na, fi'n deall. Be maen nhw'n meddwl draw fyna? Bang! Eich ateb terfynol. Mewn 3, 2, 1. O, chi mae'n mynd am yr un fawr? Mae'n cael fel mwy o pethau mewn na. Wel, gen i weld pwy sy'n gywir, Zach a Peri, nôl eto chi! Reit, ni'n barod i fynd fan hyn, ond cofiwch, peidiwch trio hwn adre.
Yn yr arbrawf yma, y cyfle yma mae'r nwyn dod allan o'r botel, y cyfle yma mae'r roced yn mynd I saethu'r ffordd arall. Gobeithio. Fel pob lawns roced, mae e'n countdown ar hwnni. 3, 2, 1. Glas! Heb ddim yn dal y botel yn ei le, mae nerth y ffrwydrad sy'n dod allan o dop y botel yn golygu bod y botel yn saethu'r cyfeiriad arall. Go gafal ar hwn. Offa fi. Oh, waw! Mae'r botel fawr di hedfan dros 4 metr a hanner. A mynd I drio'r un nesa? Ie. 3, 2, 1. Reit, sgwn i'n paent I di ennill te. Dylen mesur neu beth o'n neud nawr? Mae'r botel fach yn redeg allan o danwydd ethanol yn gynt na'r botel fawr, a heb danwydd, does dim digon o bwer I fynd yn bell. A'r enillydd yw'r botel mawr, ww! Ond, nadach chi ddyfalu'n gywir? Da iawn, bang! Chi'n ennill yr Heledd ffrwydrol! Mwy! Da iawn! So nhw'n hapus. Na, chi ddim o gwbl. Ond mae pethau'n agos rhwng y tîmau, ond gallu'n rhywbeth newid heddi. Hei Heledd, mae joc dy fi. Na. Fydd hwnna'n dda. Fi wedi bod yn gweithio'n galed iawn ar hwnna. Ie, dyna hi da. Beth yw hoff lun gwyddonydd? Sa'n gwybod. Selfie. Na, achos, ti'n bo, sel, fel cell, ie? Selfie. Amseru da gan y gloch unwaith eto. Ti'n moyn cyflwyno rhyw nesa? Ie, dyma'r rownd bonus super-duper cyflym a chyfle arall I chi lenwi'ch tiwbiau hyd yn oed yn fwy. A'r tro yma, cystadleuaeth blasu. Ie, bydd pawb yn cael bwyd yr un I flasu, ond dyw e ddim mor hawdd â hynny. O na, chi mynd I fod yn gwisgo mygydau ac yn dal eich trwyn, sy'n golygu bod e'n mynd I fod yn galed I flasu. Dyn ni ddim yn defnyddio ein tafod yn unig I flasu. Mae'r trwyn yn helpu hefyd. Mae'r tafod yn gweud os mae rhywbeth yn felys, yn sur, yn hall neu'n chwerw, ac mae'r trwyn yn helpu'r ymenydd I ddarganfod beth yw'r blas go iawn. Ond os ych chi'n dal eich trwyn, mae'r ymenydd yn colli ran fawr o'r blas, sy'n golygu bod hi'n anodd I ddyfalu be chi'n blasu. Reit, mae rhain yn starfo. Heit, tîm bŵm sy'n ganta. Chi'n barod? Adref! Da iawn, pob lwc. Okay, Jack. Dwi'n mynd yn blasu fel? Befus. Fe teimlo rwff. Jab. Da iawn, Jack, o ti'n iawn! Alfie, ti sy'n nesa. Mi'n licio lemon. Felly beth yw'r ateb di? Lemon. Gywir! Dechrau da. Tilly, ti sy'n nesaf. Mae'n fel... gyda loads o bits. Mae bits ynddo fe. Ydy e'n neis? Ie. Beth yw e? Efe tuna. Da iawn! Mae ti gyda falch bod I heb cael y tiwna. Dwi'n rili teimlo dros ti fan hyn. Oce, agor ceg ti. Ydy e'n blasu neis? Caws. Wel, na dw. Mae bwced fan hyn ychan. Oce, William, ti sy'n nesaf. Oce. Ydy e'n blasu neis? Ie? Dwi'n gwybod beth yw e. Ie. Cucumber. Da iawn! Iawn. Ti'n barod, Llion? Come on, Keith. Be ti'n meddwl o fe? Fi'n credu marshmallow. Malws melys! Yn gywir!
Fi'n starfo nawr. Cwti? O, ti'n angen. Wel, da iawn, time. O'ch chi'n un arbennig. Pob ateb yn gywir. Felly mae'r ddau dîm yn cael hynny! Dyma chi! Ww! Mae bethau dal mor agos sy'n golygu bod y gêm ola mor bwysig! Chi'n barod am y rownd ola. Heledd, oeddet ti'n gwybod bod ti'n gallu creu trydan ar dy feic? Na? Pan ti'n pedlo, mae'r olwyn yn troi rhywbeth o'r enw dynamo. A mae'r dynamo yn newid y symudiad neu egni kinetic I drydan. Felly mae'r trydan yna'n gallu pweru dyfeisiau? Ie, unrhyw beth, fel radio, ffôn, cloc larwm. Hei, hwnna wedi rhoi syniad am gêm I fi. Okay. Yn y rownd nesa, mae'r tîmau yn gorfod seiclo'n erbyn ei gilydd I lenwi'r paneli golau. 90 eiliad ar y cloc ac ar ôl 30 eiliad, chi'n gorfod swopio chwaraewr. Y tîm sy'n goleuo'r panel gyflyma sy'n ennill. A mae'r enillwyr yn cael 2 jwg. Helmedau ymlaen. Pweru'r golau yw'r dasg i'r tîmau yn y rownd ola. Faint o bwer sydd yn y coesau I oleuo'r golau I gyd. 90 eiliad ar y cloc ar eich marciau. Barod, ewch! O, Jack! Jack yn erbyn Alfie. Amdani, boys! Maen nhw'n dechrau ar dan. Cofiwch, y cyflyma maen nhw'n pedlo, y cyflyma bydd y golau'n goleuo ac yn codi. Da iawn, Jack! Ti'n dod nôl, ti'n dod nôl. Di dwymo. Treian o'r amser di mynd, felly mae'n amser I chi newid. Nesa, Tilly a Tegan. Tegan yn erbyn Tilly. Da iawn, Tegan, cadw fynd. Da iawn, cadw fynd. Tîm bang sydd ar y blaen o'r hyn o bryd. Pwy eitha i'r tîmau? William neu Llion? O, maen nhw fel 2 Geraint Thomas ifanc ar y beics na. Mae'n agos rhwng y tîmau, ond pwy sydd ar cryfder yn y coesau I oleuo'r golau I gyd gynta? Dewch blaen! Chi mor agos o! Gwaith gwych gan y 2 dîm yn defnyddio ynni adnewyddadwy. Ond yn yr achos yma, nid yn i'r hael na'r gwynt, ond y pwer o goesau'r tîmau. Ydy, mae'n eitha amlwg pwy enillodd y rownd yna. Bang! Mwy! Felly yn ennill i'n raglen ni heddi, mae tîm BANG! Ei, maen nhw'n apus. Ydy, tîm boom, siwr chi'n teimlo draw fyna? Hapus. Chi'n hapus hefyd? Wel, so chi'n mynd I fod yn hapus mewn eiliad achos chi sy'n wynebu'r gynt! Fi'n ffili aros. Byddwn ni nôl tro nesaf gyda hyd yn oed mwy o arbrofion gwyllt. Lot o fes a gemau gwyddoniaeth gwirion, ac os ych chi moyn mwy o boom bang, ewch I wylio ar S4C a BBC iPlayer. Ta-da!